sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Right. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai qo ena Viti FM 92.2 FM. Na vanua cava ga ena yasana levu e 14 ena vanua cava levu ga. O saravi ka o vakarogoci keitou tiko mai kina. Loma beka ni basi. Right. Iko dabe tiko qori, liwavi iko tiko na cagi batabata mai tuba, ni siviti tiko na draiva ni basi. Io. Ko ni siviti. Loma ni minibus, io, loma ni taxi. Sa kidavaki iko tale ena yakavi nikua na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Vei kemuni na vakarorogo tiko ena loma ni basi, ena tolili, ra gole tiko ena yakavi nikua. Kakua ni guilecava, iko siko ena nomu Viti FM Facebook page, na live stream tale ga. Io. Ena gauna sara ga qo, ra italanoa ga qo e carabi tiko na live stream. Na itokani dau ni veiqaravi Mika Qalobula qo. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. Veidredrevaki qo na qai lai cava sara ena 7 na kaloko ena bogi nikua. Sa mataka ni mataka. A vaka, otioti tale tiko ga ni aua ni vakadromusiga vei au. Marau tiko o koya, marau. Cava marau? Daru veitomani mada na bogi kei iko. Cava marautaka, e dua na tauri cocovi e cake. Sega, e dodonu ga meda marau ni da suka ni vaqo dua na aua ni cakacaka, eda sa mai vakayagataka tu ena vale ni cakacaka. Donu vinaka. E dodonu me marau baleta na vuna sa wawa tu mo na i vale. Vakabibi iko ni se bibi tu mai na 5 na kaloko mataka lailai. O na qori na kau kacu. Iko ouch ni dau suka vaqo na job, iko suka o vakadonu sara i vale se. Sega, ko qai yaco tale i vale na timi. Au dau suka ga vaqo, dau votu sara ga vei au na matadrau, rau noqu gone yalewa lailai. Io. Sa dau lako yani, dau lai raici rau. Right. Dau spend time na gauna rau moce kina. Io. Keirau dau family talk kei tinai Deborah dua na kona ya. Sa dina? Io. Sa oti au sa qai lai cakava noqu tereni. Vo cava tu ya. Ia sa bogi levu na vanua qai lai tereni. Io. Tereni cava? Au tereni tiko na veiyakavi qo na timi ni Sevens. Ui. Ni nanamaki tiko na veitimi ni Fiji Bitter Sevens. Vakayacori tiko na noda vanua. Right. Sa vakalade yani na matatimi ni Newtown. Oi. Keitou tereni tiko rua na vula. Sa dina? Kena wing o iko? Au kena prop. Oi. Oi, nanuma de wing. Wing me baci cava, au sega ni forwards. Iko ni sa dau yaco yani vale, ni sa suka na job. Io. Na yaco yani vale, na cava na imatai sara ga ni ka iko na cakava ni ko sa curu yani vale? Au yaco ga yani, matai sara ni ka au luvata noqu vava. Io. Oi, nanuma de luvata nomu mama. Au luvata noqu ivava, au qai cabora noqu mama. Sa oti au qai kere, io, cabora noqu mama. Sa qai kere neitou na me livia tu mada ga vei au dua na bilo ti katakata. Io. Me dua tu mada ga vei au na bilo ti vakacagicagi tu. Right. Waraka tu na cava na next step mai na bilo ti ya. Sa dina. Kemudrau? Au ni sa dau yaco yani vale suka na job. Io. Matai ni ka au na rumu sara. Rumu sara me baci buno. Tavoi, tavoi, tavoi. Au na dau yaco ga yani. Au na kisivi neitou na. Io. Io. Au na hug taki koya. Sa dina. Bula vakavavalagi sa dau tu kina na gauna qo. E so vei keda. Io. E so vei keda ni sa biubiu mai vale. E sega mada ni rawa ni o kisivi nomudou na. E dina tiko e mataqali Maria, kevaka ni sarasara tiko mai, vakarorogo tiko mai, dina tiko tutua. Qo na itukutuku dina, au via dau vakadewataka dua na ka. Au na itukutuku kece dau mai vakadewataka e ka dina. Au na gauna dau biubiu mai kina i vale. Io. Dau kisi. Sa dina. Au na vakavuvuli levu qo vei au. Kua ni mai na sega, mataqali mataka sa na yadra mai au na kisi. Io. Au na kisi tu qo, au sa ni biubiu na transport. Mai kisi tale tu sa ni transport. Kua ni gauna ga, kua ni gauna ga sa lai moce qo vei lai sasaga kisi. Io. Biubiu mai kisi. Na kisi ni sa na oti qo sa gole lai cakacaka. Vakanuinui vinaka. Io. Qai raica tiko na vale, o ratou na gone. Kisi. Drau veivakamotaki. Qo na, ena tukuna beka o keda ni bula vakavavalagi. Io. A dodonu meda sa na cakava qo, da kauwai tiko. Ni da suka tale na job. Kisi tale. Da suka tale na job na yakavi. Dua tale na ireguvi tiko na ratou na gone. Sa qai dua na bilo ti. Ke bale, biu mai kisi. Cava tale tarava. Dua tale na kisi. Kisi ni o biubiu mai vale, ni sa mai cakacaka, lesu tale yani, dua tale na kisi. Sa sureti na vanua ni gunu yaqona, era lala boys, nomu lala. Curu yani vanua ni gunu yaqona, kisi rawa. Ke iko boy, o curu yani, o raica dua na boy tale ni dabe tu, kisi vei koya. Kisi va, kisi va. Io. Baleta sega ni macala, drau sa tale sega, e? Ia, keitou sa vakanuinui vinaka tu ena yakavi nikua. Ena vuku ni qaravi tavi, na sua na cakacaka. Bula vinaka. Vei kemuni na vakarorogo tiko qori na lai yadra bogi. Ni sa bula vinaka. Ia, keimami na veitomani vata tu. Ena aua tarava, e? Right. Io, au qai dau suka i vale na bogi ni 12 na kaloko. Io. E sa ga ni a moce. A sa lesu mai Siwala na sese. A cava qori na qai vakaveitalia. Turaga kei na marama, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Right. Da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Keitou na qai lesuvi kemuni tale mai. Sa bula vinaka tale, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM, ni bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Yanu, yanu, kurami, yanu, yanu mai na gawa, diri ya. Oi, au na seni. Oi, au na seni, oi, ta na yaca rua na mere. Sia. Sa lade tu. Sa lade tu mukumere, muri koya na tavuteke. Upanene, you are surrender. Upanene, you are surrender. Yanuyanu rabe, yanuyanu mai na qara ni viria. O yau na seniorita, na yacaqu o na Mere Sia. Vinaka vakalevu sara kemudou na turaga kei na marama, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au vakarairai tiko yani vaqo, vakarogoca tiko na dau mai tutua me bau solo mai. Io. Ko solo totolo tiko mai o iko. Io, solo mada, solo mada. Solo me veiveiyaki. Ni mataka kemudou na turaga kei na marama, na vakayacori tiko mai na Lawaqa Park mai Sigatoka, na sotasota levu ni Fiji Bitter, Tabadamu Seven. Donu vinaka. Io, Ben Ravulo na tiko mai kina. Oi. Io, Ben Ravulo na veiqaravi tiko mai kina. Kei na veitimi era na lai sota tiko yani. Au dau kainaka tiko, kila, vuqa na gauna da dau lai sevens vaqo vei na matatimi. Matai ni ka da vakavinavinaka mada ga ni da lai sota vakaveiwekani. Donu vinaka. Na duidui vanua eda tu mai kina, cava ko wilika? Forever. E cava wilika? FHL, sa. Oi. Io. Dua na sote vakarerevaki tiko. Io, io, sote vakadomobula sara ga, au qai raica vakadua me dari na turaga. Sa rauta mada. Sega, au kaya, au qai raica vakadua ni o dara na sote qori ena siga ni cakacaka nikua. Dou tukuna, dou, meda dou qoro e dua na ka, mai na koro. Dua noqu momo, dou totolo na nona vakasama. Ka, momo, katia vinaka nomu sote. Ka na noqu momo, ke sa katia na sote ko sa kua ni dadara, sa veikati. Ia, na Tabadamu Sevens vei Sureti tu yani. Right. Ke o ga Lawaqa Park mai Sigatoka, tekivu sara ga ni mataka, Vakaraubuka, vata kei na siga Vakarauwai. Right. Vei kemuni na veiso na tiko kina, Mike? Nadroga, na vosa vei kemuni na kece mai na yasayasa vaka-Ra, na Police Blue, na timi ni Tabadamu, na timi ni Raiwasa Taveuni, na timi ni Wardens, na timi ni Army. Right. Timi ni Army, na timi ni sotia, e? O sa dua ga. Era na vaka, era na veitimi lelevu vakoro qito wavoki tiko ga na Sevens Viti. Donu vinaka. Era na vakaitavi tale tiko ga ena sotasota levu ni Fiji Bitter Tabadamu Sevens. Right. Qori. Ena tekivu sara ga ni mataka, Vakaraubuka vata kei na siga Vakarauwai. Io. Lawaqa Park. Mai da vakavinavinaka tale ga vei ira na noda dau ni vakatagisici. E dua se qai mai talaci ga loma ni vica na siga sa oti, kevaka mo drau na kila o Misaele Petero. Io. Pete. Dua na dau vakatagisici. May your soul rest in peace. Right. Pete. A vagolea tu na vakanuinui vinaka kei na nona vuvale, sobu tiko na vakacegu. Vei kemuni na dau ni vakatagisici. Vinaka sara, vinaka vakalevu sara na itavi levu e dau qaravi tiko ena veisotasota ni rakavi lewe ya Viti. A dua mada na italanoa, e? Vinaka, vinaka. Dua na koro. Io. E dau caka tiko na koro qo na nodra sotasota ni mataqali. Io. Oi, oi, oi. Sotasota vakamataqali. Right. Sa ra vakavakarau, dau vaka me dau qito sara tu ga ni yabaki vei ira na koro qo, na veiyabaki dau caka na nodra sotasota vakamataqali. Sa sota ni mataqali, bole mate ya. Io. Io, ni na mataqali. Oti ya sa vaka me sa mataka me caka kina na sotasota qo. Right. A ra wawa tiko na kena yakavi. A Warren Basika yani ko na referee ko dodonu me lai vakatagisici. Oi! Ia, na yakavi tale ga ya. Qai basika tu yani e dua na turaga ga ina koro. Io. Ko e bau voliti Suva vinaka, sa qai sa tiko yani Suva qori. Io, sa dede na gauna. Qai basika tale yani na koro. Wili, wili, wili. O koya na qai na talanoa kece na yakavi ya vuni nugu ni yaqona sa talanoa tu ga ni raka. Talanoa tu ga ni raka. Vakalailai sa ratou veitalanoa sara na komiti ni sotasota mai na koro. Io. E vavei me sa kerei mada ga o koya qo me sa vakatagisici. Ni sa Warren Game o referee. Io. Me sa vakatagisici o koya ni talanoa kece ga ni raka sa ono tu qo. Sa toka sa sega ni daro. Qai kidacala o koya, o koya e wele sara tu, qai kidacala o koya sa davo ni vaqo e matana dua na yaqona. A vakaobobo sara yani o koya na iliuliu ni komiti ni sotasota. A dua na yaqona sa tiko e matamu. Sa ratou kerekere tiko na komiti qo, sa keitou wawaraki referee qo. Koya sa qai qiri sara ga mai qo, sa vakadarodaro. Sa Warren qai mai. Keitou sa kerekere na yaqona ni nodatou loma ni koro sa toka qo e matamu. Sa kerei tiko iko mo referee. Mo sa referee taka na qito ni mataka. Right. Mo sa donu. Dou vakarautaka ga mai na sici. A vakarau sara mai na sici ka. Vakarau mai na davui. Siga. Siga. Ra qai vakasamataka dua na siga ra vaqara sici era marama bati ni wai. Wai me rogo. Sa set sara tu qai mataka lai ni siga tarava sa drau torose lekaleka na boot ka. Sa soli sara vakadua na sici. Ia, katuvu sara na qito. Me vaka ni o koya e wawa tu ga i Suva, sega mada ni se bau raica. Talanoa kece qito ga, qito ra, qito ra. Katuvu sara tu ga na qito. Ia, e rua na veitavaleni na koro qo, rau dabe sara tu ga bati ni line sara, rau sarasara tu rau. Sarasara tu rau sa uvuca o referee ni sici. 5 mile scrum, e? Ko koya na 5 meter scrum. 5 mile scrum. 5 mile scrum. Io, rogoca sara dua vei rau, dua vei rau na veitavaleni ni ko dabe tiko i baba. A tukuna sara o koya, tavale. Io. O kedaru me daru na rara ni koro qo, e tu sara ga e bati ni wai. Io. A tukuna o koya vei tavale, tavale. O kedaru me daru sa toso vaqo i cakau, daru lai wawa tu mai cakau. E cava? Warai na scrum qo na lai caka mai cakau, ni sa tukuna qo ka 5 mile scrum. Dodonu me 5 meter scrum. Io, io, io. 5 mile scrum. 5 mile scrum. A tukuna o rau na veitavaleni, sa tukuna o koya vei tavale. Tavale. Io. Daru sa toso vakalailai i cakau, daru lai wawa tu mai cakau. Io. Daru lai wawa vakalailai i cakau. E cava? Warai na scrum qo sa na lai tekivu sara ga mai cakau. Sa tukuna qori 5 mile scrum. Turaga kei na marama, dua mada na sere. Ni oti na sere qo, keitou na qai lesu vei kemuni tale ga na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. E vinaka ni sa kidavaki tale na vakadromu siga ena Viti FM 92.2 na FM. Keitou sa veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni na sarasara tiko mai. Porokaramu vakarautaki, Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Keitou na vakabula tiko yani 5 miles, vei kemuni na sema tiko mai Kalima. Five, e via? E 5 miles ga. O io, lai caka na scrum. O kila ga na ikatolu i Nabua. Io. Na ikava i vei? Na ikava i Center, ai. Center Point. O, tu mai, tu, bala, di vei. Okay. Tekivu mai Suva. Lako Suva na ikadua. Na ikadua. Na ikarua? Na ikarua sa Bula. Sa Bula na ikatolu. Na ikatolu Nabua. Nabua na ikava. Na ikava vei keitou i Center Point. Center Point na ikalima. Newtown. Au kila Newtown sara. Right. Ha? Na ikalima, na veivalelevu toka, e? Valelevu. Valelevu, io. Valelevu. Baleta na ikawalu Makoi. Ia, na ikavitu. Na ikavitu na tiko beka na Sole. Io, lageri beka i kea. Na ikawalu i Makoi. Na ikawalu, Makoi. Na ikawalu, na ikawalu, Makoi. Na ikaciwa na Kasi. Na ikaciwa na Kasi. E se bera da kila tiko na ikalima, e? Na ikatini e Nausori. Nausori. Na ikalima, na ikalima. Okay, keitou na qai bula yani dua na ikalima. Io, era sa tolo mani lori. Io, sa era dau ni kece tiko na vanua ya na gauna qo. A, na ikalima. O keda ni da kalalai se da dau rogoca tu. Right. Sara ga i qo. O ratou sa lako ena ikaciwa, e? Io. O ratou, io, keitou qai sota, na nodratou motoka, keitou sota sara qo na delana na ikawalu. Na ikawalu. Io. I vei o na ikawalu? Io, io. I vei o na ikaciwa? Na ikalima? Vei kemuni na lava, sara live stream tiko mai qo, io, o kemuni na lava boy. O kemuni na live stream tiko mai qo. Io, io. Ni message taka mada mai, na ikalima e tiko i vei? Tiko i vei? E? Right. Na ikalima ya me nomuni. Right. Donu. Na vanua ga ra kele sara tiko ga kina, ka sara tiko na ikalima me ra vakamacalataka mai. Na ikadua o Suva. Na ikadua? Na ikarua e Samabula. Right. Na ikatolu e Nabua. Io. Na ikava na ikava e Center Point. Io. Na ikalima. Na ikalima. Ko ga ya. Au kila. Center Point, Valelevu, dua ga na loma ya. Io, dua na vanua i loma ya. Rawa ni kota ni vei, Valelevu me yaco yani beka i Laqere. Right. Na ikaono. Na ikaono i Laqere. Na ikavitu. Na ikavitu. Na ikavitu qo vei au. Vata kei na ikawalu ya mai Makoi. Io, na ikaciwa na Kasi. Na ikaciwa na Kasi. Na ikatini sara. Na ikatini sara. Io, na ikalima e sega ni kilai tiko, e? Io. E dua na ka. O cei mada a vakayacana na ka ya? Io, na ikadua, na ikarua, na ikatolu. Io. Levu na ka da vadia mai. Sa me kilai kina na vanua ya. Io. Au na via tarogi kemudrau na turaga qo. Io. Na kakana cava sara mada drau dau tatalaitaka mo drau kania ni maca ena yaqona? O mo Mikaele Kuvuninamu. Na Kuvuninamu me lama tu ga. Kakana cava? Uto tavu. Mauvu. Mauvu qori. Rourou, rourou, rourou. Fagai ni fasara. Au na kakana au dau taleitaka mo dau kania ni maca na yaqona. Me kua tale vakasui. Me qai ga qai sara. Vakataka na qo dau na kena. Mo lako Golden Bridge America. Waro Ben Jerry. Tiko mai kina o Ben Jerry. Baleta na ka au dau taleitaka kina na kakana qo na dal, io, na rourou, ra sega ni vakasui, baleta e dua na ka dredre qo. Io. Na vakavalia tale tiko na sui, da ka sa tawa e gusumu, bibi tale va na veleti. Ka dina sara, io. Ni gauna sa mateni tu kina va na yaqona. Dua na karua qo me kada vata na koro, ko dau taleitaka na kuka. O, au. Me maca? Me maca na yaqona. Ai, qori caka na vunitisi e baribari ga. Valivali tu vamalo, me yacova sara ga ni oti na galona, vala yadudua sara ga, yadudua. E na kuka. Sa. Kevaka me kana ika, me kania na ika suisuia. Kemudrau sa bau tovolea mada mo drau gunu yaqona oti mo drau gunu ti sara. Dua ga na bilo ti moce. Io. Au se bera vakadua. Au tovolea sara ga na Siga Tabu. Fresh vinaka. Io, au tukuna vei au dua noqu, dua ga noqu brother ga mai na koro. Io. Tukuna o koya, raica ni o sa dau gunu yaqona oti. Io. Kakua ni o dau kana. Io. Oi. Bilo ti katakata qo. Bilo ti qai sara ga ni dua sara ga na bilo ti katakata. Na ti me katakata. Oi, nanuma de koya ka batabata. Ka batabata mo coko batabata. Ka batabata me coko batabata. Yaca qo sa 2013. Kevaka ko gunu ti bilo katakata tiko. Io. Kerekere ni dua na me sa sova sara ga ni viko na wai katakata. Tukuna o koya, tukuna o Mike. Ni rawarawa vua na kakana sega ni vakaisui, e? Io. Ni kania tiko na, ni gunuva tiko na bilo ti katakata. Tautauvata ga ni kania tiko na kakana vakaisui. Sega, na ti sega ni vakaisui. Sega, iko na zip tiko. Io, vuvuca. Koya vinaka kina ti batabata. One go. Wa, ko vica koya ke vale davodavo. Vakabula mada vei Joki Raikabula. Vata kei rua na vugona. Bula vinaka. Rau British Army. Right. Rau gole tiko yani me rau lai. Qori karua qo qori. Joki Raikabula qori, qori rau veitacini sara kei Lote Raikabula. Sa Lote Raikabula ga New Zealand. New Zealand, right. Io. Turaga mataqali, o ratou na gauna qo, tukuna o koya i mataqali. Ni dou sa vakabula mai na yakavi, na Dredre Ga Mo Cegu, keitou na on tiko na Bluetooth. Va na speaker levu ni gym. Keitou na gym. Qo ratou gym sara tu ga. Sa dina. Vavarau tiko na vugona me rau na recruit va na British Army. Sa dina. Dua tale mada na italanoa lasa, me da dredre. Talanoa ni British Army. Kila, e levu. Vasaqa tiko o John i vale. Sega. Ai, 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 ai. Qo na italanoa. Sega, vasaqa sara tiko a tama i John. Qo na nona vunau tiko dua na dauvunau. Io, io, io. So na dauvunau, ra tukuna na dau veivalenilotu, dau vaka me ra dau vakafenisitaka na nodra vunau. Right. Koya qai ga mo koya. Io. Ni dau ra tu vaqo ira na gone, matanitu vale ga vaqo ira vaqo nodra idabedabe na gone. Right. Io, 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 sa qai, Sunday school, io. Koya qai vinakata o koya me dua mada na nona taro vei ira na gone. Oti ya sa na qai toso yani na ivunau dina na lotu na yakavi ya. Right. Sa qai tukuna o koya, ra gone. Io. Au na dua mada noqu, vei kemuni na ivavakoso, dua mada noqu itavi vei ira na gone, meu na tarogi ira mada. Ra gone. Io. O keda na tamata tabu saka yani, eda buli mai na cava? Right. Io, io. Ira na gone ra veiraiyaki, veiraiyaki, sega ni dua e sauma. Au taro tale, o keda na tamata tabu saka yani, eda buli mai na cava? Ia, dua na gone koya toka mai Bua, o Maciu, koya vaqo, vaqo, liga, qai dua na nona rai sara ga na dauvunau, lave liga koya. Saka donu. Boy, o keda na tamata eda buli na. Oti o koya wadra tu ga. Sega ni bera sara o dauvunau. Okay, raica. Au sa na vakarawarawataka vei kemuni na isau ni taro. Qo, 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 ia. O keda na tamata, eda buli mai na kuvu ni. Kuvu ni. Kuvu ni. Qai o Maciu sara ga se qai lave. Ia, boy. O keda saka na tamata, keda buli saka mai vei na kuvu ni namu. O koya me namaka o koya me sa kuvu ni qele se kuvu ni soso, e? Io. Ira na gone sega ni kila na kuvu ni qele se kuvu ni soso. Io, io. E dua ga na ka ra kila ira, qai lai buli mai na kuvu ni namu. O keda na tamata eda buli mai na cava? Io. Au sa na vakarawarawataka vei kemuni na isau ni taro. O keda na tamata, o keda eda buli mai na kuvu ni. Sega ni bera ga o Maciu. Keda saka da buli saka mai na kuvu ni namu. Vinaka vakalevu turaga kei na marama. Dua tale mada vei keda na sere. Vinaka vakalevu na sere tiko mai na Viti FM Facebook Live. Vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Me koya ga ni kuvu ni basi. Vinaka ni sa bula vinaka tale na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, otioti tiko ni miniti, na varu keitou sa vakarau tale vei keda. Na noqu rogoca na domo i Auti ni sa tekivu na mani. Ena yakavi nikua. Io. A vagauna nomu de cemuri ko mai 13 na kuli. Na vale na sema tiko mai na live stream, kei kemuni na sema tiko mai loma ni basi, loma ni taxi. E dua beka ni kere switch vei baini. Au na vakabula tiko vei kemuni na sema tiko mai qori na veivale ni veikoti, ena yatu Lawake, vakarau sogo tiko beka. Right, right, right. Na vale ni dau taleitaka tu na program qo. Donu vinaka. Iko dau lai koti wale tiko ga? Au dau koti wale. Sa dina. E, baleta era tu mai kea na tavalequ, na taciqu. O gang ni Newtown. E, ouch, taciqu. Io. Iko lako la mai dabe bobo. Iko sa rai sa koti oti. Tu cake lako. O tu, o tu, o matale koti tiko. Keirau tale ga keirau na lai koti ka. Na me koti iko mai. Na me koti iko, me koti ka na uluqu, me koti ka na cava. Io, ro. Au vinakata mo drau kota, mo koti kemudrau. Io, io, io. Drau na lai duri vata vaqo o Mika me na dabe. Io, io. O iko mo sa qai duri tu me qai kavi dau ni veikoti. Sega, io. O ka qo me koti vakai ka qo. Sega, sega. Sega, rogoca tiko na talanoa ni Mike, ko na talanoa ni, ko na tarogi tiko na gone. Io. Dua na dauvunau gole na koro, turaga ni Vanua Levu. Qo. Ko dau gunugunu yaqona. Gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, qai dau vunau. Dua na Siga Tabu sa lai vunau sara koya. Io. Ko na lesoni ko na Siga Tabu ya. Io. Na laione sa lako voli, sa vaqara eso na ka me tiloma. Io. Ya na nona ikau ni nona vunau, e? Io. Toso tiko na laione sa lako voli, sa vaqara eso na ka me tiloma. Io, na laione levu sa lako voli. Io. Oti sa na Siga Tabu, na kena yakavi. Ra lotu tiko na gone. Na kena ka via sa baci, ra lai lotu tale dua tale na vanua. Lai vunau tale kina na turaga qo. Ia, o koya gone qo na sivi tu mai na Vakarauwai. Sa baci rogo vaqo, sa baci lako tale na valenilotu ya. Na turaga qo. Na laione levu sa lako voli sa vaqara eso na ka na meti loma. A sega ni bera dua na gone vica. Dou, ta, sa dua na laione dau kana. Mataka lailai se via kana. Yakavi qo se via kana ga. Ia. Sa via kana na mataka. Mo lesoni na mataka lailai. Dua tale lesoni, dua tu ga na lesoni, e? Sa tukuna na gone vei tamana. Se via kana ga na laione qo. Mataka lailai se via kana na laione qo. Yakavi qo se via kana ga. Ia, na se bera ni keitou lagasere tiko na yakavi edaidai. Io, io. Sa tekivu me dedena mai na mataka. Io, io, io. Sivi sara tiko na gauna. Sa nanuma sara tiko koya, me oti ga qo me sa vakadodonu sara. Sivi sara na gauna. E? Dou, ia qo. Sega, vakasamataka tiko na noa, lako yani dua noqu momo mai na koro, mai Togovere. Io. Qai dredre tiko ni rau veitalanoa, vei mai taroga vei kedrau. Ko sara qo rau ulutaga mai taroga vei kemudrau. O kemudrau dou veitalanoa vata kei nomudrau momo. Ia, na momo au tukuna tiko, tamai nomu bui. Tamai nomu bui. Kemudrau dou veitalanoa. O keirau sega ni dau veitalanoa. Ia, vavei kevaka drau sa tiko vana dua na vale. Sa leqa. Qai sa kama na vale. Au na vola ivola. Sign language, sign language. Au vaqo, isa momo. O yau sa varau dro i liu. Sa caca, isa. Qai lewa na nomu bula. Sega, e dua na ulutaga me da veitalanoa, e levu vei keda qo da sega tiko ni veitalanoa vata kei ira na vugoda. E dua na veivarokorokotaki dua vei kea, e, kevaka me, o rawa ni tukuna, o rawa ni veivarokorokotaki vakaveikaisini. Io. Io. Baleta ni. Dodonu mo drau veitalanoa. Dodonu. Ka dina sara. Dou bula, dou bula. Dou vosoti au, ia, dou vosoti au. Baleta ni yaco e so na gauna, lai yacovi ira na leqa. Io. Kaya mada ni ra lai tauvimate bibi ni ra sa lai qase. Ka dina sara. E, keda tiko o keda, o keda na ni kevaka eda na tiko vata. O keda sara ga da na veiqaravi vei ira. Qarauna vinaka nomu vosa vakaviti. Sega, keda tiko vata, keda ga na mavoa. Tiko. E dodonu mo drau. Sega, au kaya. E dodonu mo drau veitalanoa tiko vata kei nomu. Io, io. Kakua sara ni o veitalanoa tiko vata, ka da mavoa mai. Kakua sara ni o veitalanoa ena so na vosa mo bibi. Mo sio, sio, right. Io. Io. Dou, mada ga na mataka lailai, ni o yadra mai na moce, o raici koya toka, io, dou yadra vinaka. Right. Dou bula. Dou bula saka, dou bula. So sa sega ni rawa sara ga. Sega ni rawa. Vaka me gole vei vaka momo, kona vaqo. Kona, io. Io, e tiko na, tiko, tiko, io, e tiko na vakatatabu vakaevei so na koro na gauna qo se kaukauwa sara tu ga. Sa dina. Io. Ia kece na leqa. E cava na vuna o iko vinakata mo kauta mai kina na ulutaga qo? E dua na momo drau dau veitabuki? Sega, au sega ni dau veitabuki vata kei ira noqu momo. Au na momo qai tu ga na veiwali. Sa dina. Vakacava drau coqa mai na motoka, qai sa lock tu momo i loma, iko sa yaga mo na kauti koya mai. Kaya mada ga vaqo, sa tiko. Iko na qirita tale na crane. Sa drau tiko vata na dua na loma ni vale. Ala vei momo qori. Momo sa sega ni tarai iko. Yes. O, o qirita, sa qirita na crane. Sa drau tiko vata kei momo i vale. O iko sara ga o momo. Right. Ka dina. Qai sa veigunuwai o koya. Io. Qai tauvimate tiko momo, e davo. Au na dodoka vei iko na hosepipe. Mo koya ga ni raica na matana. Na cava iko na cakava? Dodoka na hosepipe, tu yani vaya, o qai pilika tu yani vaya. Momo dala ga. E vinaka mo vakarokorokotaki na momo tiko, mo vakarokoroko dina tiko. Io, io. So, tukuna, so e vakarokoroko vakaveikasini. Io, io. Vakanadaku ga, yali ga momo, spoiltaki tale momo. Keitou na veivakananumi tiko ga vei keda na cauravou, e, vuqa na veikoro, na veiyasayasa da tiko kina qo, na, o ira na nodra bula na momo, e dodonu meda rokovi ira. Right. So sa ra bosoga kece ga na veiwali sa lako ga vei ira na momo, au mada, au dau vakadinadinataka tiko, e. Right. Na dau lako vakalevu na koro ni vasu. Io, io. Kila o ira na momo, era na ka bibi. Koro ni vasu. Koro ni vasu, e, kuka mai tale. Io. Dua na cauravou mai na koro ga dena na momo nodratou. Rolly Grog. Io, o nona momo tiko ga voleka ga, ratou veivolekati tiko. Grog sara yalo, qai o na cauravou qo, koya sega ni dau gunu yaqona vakalevu. Koya biuta ga vaqo veiqaravi, momo dabe tiko i liu, na screen tu mai vaqo. Qai on-taka dua na yaloyalo ni karate koya sa cegu. Taki na yaqona. Io. Rau galu tu ga. Rau galu tu ga. Gunu momo, momo sara yalo. E? Koya sega ni macala, gunu se sega. Lai maca vica na beseni, a mateni vakaca sara ga o momo. A taubale na nodratou. E kora kece gunu vucu ga momo. E kora kece gunu na momo. A cei nodratou sa tara ga mo no tini, e, vaka. Na gone bokolo qo e caka vaka via. E sa sega ni rogoca mo gone. E sa sega ni rogoca mo gone. Vakarau tiko na sere, vakarau tiko na sere. E gona ni vugunia. Vei keitou na lotu Wesele, io, e vica tu na vakatatabu ni lotu. Io. E tabu ni ra dau cakava na ivavakoso. Sa dina. Tabu ni ra gunu sede. Right. Tabu ni ra danisi. Tabu. Vaka vei ira na kava barrel tiko qo. Qori na gunu yaqona. O, io, kava bera. E tabu na gunu bia, tabu na taura tale. Right. So na mataqali cakacaka vaya. Io. E tabu ni ra cakava o ira na lewe ni lotu Wesele, e. Ia, sa qai dau caka tiko na bose vula tolu ni lotu. Right, right. Bose vula tolu. Sa caka sara tiko na vakamacala. Caka tiko na bose, sa lai vovoleka sara ga ni oti. Io. A tukuna sara o Tui Raralevu. E tiko tale e dua. Io. Na nodatou valenilotu e vinakata me vakaraitaka cake e dua na itukutuku ni bera ni sogo na noda bose nikua. Io. A laveliga sara dua na bau ni gone, Bui Sera. Bui Sera. A laveliga sara. Ia, Bui Sera, vavei. O keitou sa dua tiko na neitou vakatutu, na mana sogosogo vakamarama ina koro. Io. Io. O Tui Raralevu, me sa sake, me sa vakacegui vua na nona itutu. Cegu. Me sa cegu, me sa dua tale veidigitaki vou. Io. Me dua tale na Tui Raralevu vou. Baleta? Baleta na cava, Bui Sera? Keimami qai tiko qo na marama na lai basa i Nausori. Io, io. O Tui Raralevu e laini tiko vua na vanua ni veitauosi mai Nausori. Cakava tiko na veitauosi. Veitauosi. Io. Na noda lawa ni lotu Wesele, e tabu ya. Ia veisiga Vakarauwai, keimami pasi na marama na qai na lai basa na makete mai Nausori. Tui Raralevu na laini tu vua na valeioso mai Nausori, na veitauosi. E cala, talatala. O keitou sa kerea na sogosogo vakamarama ina koro, Tui Raralevu. Me sa sake. Me sa sake. Sa kena levu. Dabe sobu sara o Bui Sera. Tukuna sara o talatala, sa vinaka. Tui Raralevu. Dua na veibitaki levu sa caka tiko qo vei iko. E dua na itukutuku o vinakata mo na tukuna. E dina se orai? Na bata na itukutuku ya, ni sa na bera ni na vakatauca na bose vula tolu qo na lewa. Me baleta na nomu itutu vaka Tui Raralevu. Tucake ga o Tui Raralevu, sa tukuna sara o koya, sa vinaka. Au vakavinavinaka vei Bui Sera kei kemudou na sogosogo vakamarama na veibeitaki dou beitaki au kina. Au teri vakalasu ya. Au teri vakalasu ya. Ka dina taucoko, au dau veitauosi ena veisiga Vakarauwai mai Nausori. Talatala. Kei kemuni na lewe ni nodatou sogosogo lotu, au sa via tukuna ga dua na ka. Na bibi ni colacola sa tu qo vei keda. Na ogaoga ni vuli. Na ogaoga ni lotu. Na ogaoga ni vanua. Na ogaoga ni vuvale. Na kena bibi. Sa teri ganita na tamata na cola. Sa ganita sara ga na ose. Sa ganita sara ga na ose ni beci. Ganita sara ga na ose. A ose ga mai na vale ni au mai, au tau ose mai Nausori me cola. A tera ni ganita na tamata, ni sa cola na tamata, sa keke. Ose mada ga ni Viti orai. Kena bibi ni colacola qo. Talatala. Sa ganita ga na ose me cola. Daru mai dro, mai dro, daru mai dro, mai dro, mai siwata na tavoi, oqo me vudenu. Daru mai dro, mai dro, daru mai dro, mai dro, mai siwata na tavoi, oqo me vudenu. Vude tiko nomo, vude tiko momo, au na laki tukutuku vei nei. Vude tiko momo, vude tiko momo, au na laki tukutuku vei nei. Daru. Daru mai dro, mai dro, daru mai dro, mai dro, mai siwata na tavoi, oqo me vudenu. Daru mai dro, mai dro, daru mai dro, mai dro, mai siwata na tavoi, oqo me vudenu. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa na cava tale ga na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live, vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo tiko mai ena Viti FM 92.2 FM. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Ouch, mama, rocks na buta. Qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka mai na 6 ki na 7. Moce. Adios.